Feria quinta, infra hebdomadam duodecimam per annum. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, non omnis qui dicit mici domine e domine intravid in regnum celorum, sed qui facit voluntatem patris mei qui in celis est. Multi dicen mihi in illa die. Domine, domine nonne in tuo nomine profetavimus, ed in tuo nomine demonia eiecimus, ed in tuo nomine virtutes multas fecimus. Et tunc confitebor illis, nunc o novi vos, dicedite a me qui operamini iniquitatem. Omnis ergo qui audit verba mea ec, et facidea, asimilabitur viro sapienti, et qui edificavit domum suam supra petram, et descendit pluvia, et venerunt flumina, et flaverunt venti, et irruerunt in domum ilam, et non cecidit, fundata enim erat supra petram. Et omnis qui audit verba mea ec, et non facit ea, similis erit viro stulto, qui edificavit domum suam supra arenam, et descendit pluvia, et venerunt flumina, et flaverunt venti, et irruerunt in domum ilam, et cecidit, et fuit ruina eius maña. Et factum est, cum consumaset Iesus verba ec, admirabantur turbe super doctrinam eius, erat enim docen seus, sicut potestatem avens, et non sicut scribe eorum. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, No todo el que me dice, Señor, Señor, entrará en el reino de los cielos, sino el que cumple la voluntad de mi Padre que está en el cielo. Aquel día muchos dirán, Señor, Señor, ¿no hemos profetizado en tu nombre y en tu nombre echado demonios y no hemos hecho en tu nombre muchos milagros? Yo entonces les declararé, Nunca os he conocido, alejaos de mí, malvados. El que escucha estas palabras mías y las pone en práctica, se parece a aquel hombre prudente que edificó su casa sobre roca. Cayó la lluvia, se salieron los ríos, soplaron los vientos y descargaron contra la casa, pero no se hundió porque estaba cimentada sobre roca. El que escucha estas palabras mías y no las pone en práctica, se parece a aquel hombre necio. Edificó su casa sobre arena. Cayó la lluvia, se salieron los ríos, soplaron los vientos y rompieron contra la casa y se hundió totalmente. Palabra del Señor: U paz jo legon moi eis eleusetai eis ten basilei anton uranon, al jo to tu patros mutu en tois uranois. Πολλοί ερούζιν μόοι εν εκείνε τε Κύριε, Κύριε, ού ο ονόματι επροφετεύσαμεν, καί τός ο ονόματι δαιμόνια εξεβάλλομεν, καί τός ο ονόματι δυνάμε πολλάς εποιέσαμεν». Καί τότε χωμολογέσω ουτοίς, ότι ουδέποτε έκνον χυμάς, αποχωρέητε απ' μου, οι εργατσόμενοι τέν ανομίαν. Πας ούν χώστης ακούει μου τούς λόγους τούτους καί πολλαίοι αυτούς, ομόγιο θέσεται ανδρείοι φρον νύμου, χώστης οκοδόμεσεν αυτού τέν οικίαν επί τέν πέτραν καί κατέβε χεβροχέ καί έλθον χωί πόταμόι καί έπνευσαν χωί άνεμοι καί προσέπεσαν τέ οικία εκείνε καί ούκ και πέσεν, τε θεμελίο το γάρ επί τεν πέτραν, καί πάς χου ακούον μου τους λόγους τούτους, καί με ποιόν αυτούς, χωμογιωθέσε ταί αντρί μωρό, ως της οκοδόμες εν αυτού τεν οικίαν επί τεν αμούν, καί κατέβε χε προχέ, καί έλθον χοι ποταμόι, καί έπνευσαν χοι άνεμοι, καί προσέκοψαν, οικία εκείνε, καί έπεσεν καί εν χεπτώσεις αυτές μεγάλη. Καί εγένετο, χωτε ετέλεσεν χω Ιεσούς τους λόγους τούτους, εξεπλέσον το όχλοι επί τε δίδαχε αυτού, εν γάρ διδάσκον αυτούς, χως εξουσία έχον, καί ούχος χοί γράμματε εις αυτών. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus boviscum Benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus Amen Laudetur Iesus Christus